Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra ini, dimana kita telah masuk ke episode yang baru, yaitu Putra Jejak Warisan. Dan topik yang kita bahaskan dalam episode yang ketiga ini adalah sejarah dan budaya. Jadi di dalam video pada kali ini ataupun di episode kali ini kita akan menceritakan tentang sejarah-sejarah dan budaya-budaya di serata dunia, termasuklah di negara-negara putra-putra yang ada di dalam Siri Putra ini. Jadi apakah bagaimana jalan ceritanya? Jom kita tengok dia punya jalan ceritanya. Jom kita tengok dia punya watak-wataknya dahulu. Jadi sebelum kita masuk ke dalam ceritanya ataupun dalam bab pertama, kita tengok dulu watak-watak utamanya untuk di dalam episode yang ketiga ini. Jadi di sini seperti biasa putra-putra tuh masih ada seperti Albert, Carlos, ada Felix, ada Shell, ada Vladimir, ada Junta, ada Leon, ada Javin, ada Utsman, dan juga ada Alex. Mereka ada 10 semuanya. Jadi untuk episode yang ketiga kali ini kita akan tambahkan 3 lagi watak baru. Bukan 3 watak baru, tapi ada 2 saja watak baru di sini. Yang satu tuh pernah sudah keluar di ataupun pernah sudah kita tengok di episode yang pertama, yaitu Sepakatan Putra Raja yang ini. Yang ini. Jadi siapakah dia? Jom kita tengok sama-sama. Jadi orang yang kita maksudkan itu adalah Whitby Robinson. Jadi Whitby Robinson dia punya perwatakannya di sini adalah angkuh karena bapaknya seorang menteri keuangan. Suka memandang rendah Alexis, tetapi sering disalah anggap apabila berbuat baik. Maksudnya apabila dia berbuat baik, semua orang ni macam salah faham lah kan. Dia mau buat baik tapi orang cakap dia ni menipu saya ni. Begitulah. Jadi itu adalah watak yang pernah kita tengok, tapi kita akan tengok wataknya lagi di dalam episode yang ketiga ini. Jadi siapakah lagi 2 watak yang lain? Yang pertama kita ada Colin, yaitu dia punya perwatakannya adalah teman sebilik wit, sukakan baseball, amat bencikan sejarah dan seperti menyimpan sesuatu rahasia. Jadi apakah rahasia yang disimpan oleh Colin ni? Nanti di dalam episode yang ketiga ni kita akan tengok dia. Kita akan tengok ataupun kita akan pecahkan rahasianya di dalam episode yang ketiga ini. Itu untuk perwatakan Colin. Dan yang kedua, episode pada kali ini ataupun episode yang ketiga kita akan tambah satu lagi, yaitu satu watak lagi, yaitu Benjamin. Jadi siapakah Benjamin ini? Kita akan tengok di sini. Kurator Museum Sejarah dan Budaya Dunia Pulau Momos. Amat cintakan sejarah dan budaya serta sangat melindungi relik dalam museum tersebut. Relik dalam museum tersebut. Jadi tanpa membuang masa, kita akan masuk ke dalam ceritanya di bab yang pertama di episode yang ketiga yang bertajuk, bab pertamanya di sini yang bertajuk Pagi yang Kelam. Kita akan masuk ke dalam ceritanya. Let's go. Di sini kita akan diperlihatkan suasana di sini tengah hujan dan ada seseorang yang datang ke mana, kita akan tengok di muka surat yang seterusnya. Dan dia datang ke mana? Dia datang ke Museum Sejarah dan Budaya Dunia. Jadi kita teruskan lagi ataupun kita cepatkan masa lagi di asrama putra-putra nih pada waktu pagi. Dan pada waktu pagi itu tengah hujan. Dan di sini kita tengok Albert nih sambil memandang keluar jendela. Dia cakap, hujan lebat sejak semalam, mood pun tak ada. Di sini kita tengok lagi dia punya perwatakannya di sini. Ini putra Albert dari England. Dia sangat bangga dengan statusnya sebagai pewaris salah satu keluarga diraja tertua di dunia. Di sini kita akan tengok Carlos bercakap ataupun berkata, cuaca buruk ini buat saya terfikir perkara yang tidak baik. Jangan-jangan. Di sini kita tengok dia punya perwatakan untuk Carlos.
Ini putra Carlos dari Amerika. Lagaknya seperti hero dan berasa dirinya bertanggung jawab atas segala yang berlaku di dunia. Maksudnya dia nih macam penyelamat lah, penyelamat untuk semua orang. Baru tuh kata Carlos, jangan-jangan ada sesuatu yang buruk akan berlaku ke? Sambil dia macam ketakutan, dia punya muka kan. Baru kata Albert, hujan nih fenomena semula jadi, tak payahlah dramatik sangat. Baru tuh tiba-tiba Carlos ini pun menangis. Tapi menangis lah dia kan. Baru tuh kata Albert, janganlah nangis. Baru tuh Felix pun berkata, jadi cuaca begini pun jarang berlaku di Pulau Momos. Di sini ya tengok dia punya perwatakannya untuk putra daripada Spanyol nih, si Felix. Apakah perwatakannya? Kita tengok. Ini pula putra Felix dari Spanyol, ceria, bertenaga dan berjiwa bebas. Di sini kita tengok lagi Jaivin cakap, kami berbeza dengan awak. Sangat jarang hujan turun di Afrika Selatan sepanjang tahun. Saya rasa gembira dan damai dapat lihat hujan turun dengan lebat di sini, kata Jaivin. Baru kita tengok sini perwatakan untuk putra daripada Afrika Selatan, yaitu Jaivin. Ini putra Jaivin dari Afrika Selatan. Walaupun kelihatan garang, dia vegetarian yang lemah lembut dan penyayang. Jadi vegetarian tuh yang tidak suka makan daging, ayam ataupun sebagainya, sama kategori dengan daging dengan ayam lah kan. Dia suka makan macam sayur-sayuran ataupun buah-buahan sahaja. Batu di sini tiba-tiba ada seseorang yang cakap, terasa sejuk dan berkabus. Tak pasti ini reality ataupun fantasi. Siapakah yang cakap itu? Dia adalah Shell. Di sini Shell lagi cakap, bak kata penulis terkenal Victor Hugo, kegelapan menyelubungi dunia, tetapi ideal diidamkan itu terang dan jelas. Ia benar-benar menjelaskan perasaan saya sekarang. Kita tengok di sini perwatakan untuk putra daripada Prancis, yaitu Shell. Apakah perwatakannya? Kita tengok. Putra Shell dari Prancis amat patriotik dan pentingkan romantisisme Perancis. Baru tuh kata Albert sambil tersenyum, kenapa baru sekarang saya perasan awak betul-betul orang Prancis nih? Baru tuh Shell ni pun macam marah lah kan. Baru cakap, selama ni awak ada persepsi buruk pada orang Prancis ke? Baru kata Shell lagi, saya normal lah, awak tu yang tak faham. Baru kata Carlos, tunggu, jangan gaduh, kita perlu saling menyayangi demi keharmonian sejagat. Baru tuh kata Albert dengan Shell dengan marah sambil berkata dengan Carlos, pemikiran awak tu lagi tak faham. Baru kata Carlos, kenapa semua orang hari ini masuk fase memberontak ke? Baru tuh Jaivin ni pun tengok daripada belakangnya, tiba-tiba datang seseorang. Siapakah seseorang itu? Seseorang itu adalah Uthman. Baru kata Jaivin, awak dah bangun? Saya baru saja nak kejutkan awak. Di sini kita tengok dia punya perwatakan untuk putra daripada Arab Saudi, yaitu Uthman. Putra Uthman dari Arab Saudi, seorang yang agak lembab, suka tidur dan sentiasa bawa helang peliharaannya bersama. Dan siapakah burung peliharaannya itu? Burungnya adalah burung helang yang bernama W, kawan baik putra Uthman. Baru tu di sini kita tengok Leon berkata, masa bergerak, kalau kita masih berborak nanti lewat masuk kelas. Di sini kita tengok perwatakan untuk putra daripada Jerman ini, yaitu putra Leon. Kita tengok putra Leon dari Jerman, bijak, serius dan menepati masa, tetapi selalu timbul salah faham kerana sikap tegasnya. Kata di sini kita tengok lagi Junta cakap lagi, saya dah sediakan baju hujan dan payung untuk semua orang. Kita tak perlu risau uniform kena hujan, kata Junta. Di sini kita tengok perwatakan untuk putra daripada Jepun, yaitu Hibino Junta. Putra Hibino Junta dari Jepun melayan semua orang dengan baik. Dia juga prihatin dan amat mengambil berat. Baru tu Junta di sini pun kita tengok bagi baju hujan tu kepada Jaivin. Baru kita tengok di sini Leon ni tengah tekan tombol lift tu kan, tekan button lift tu untuk buka, untuk masuk lift lah kan. Baru tu kata Carlos, putra Junta yang prihatin lah, jom pergi sekarang. Baru tu
Tiba-tiba Shell nih pun suruh tunggu. Dia cakap tunggu. Jadi Albert dengan Carlos nih pun macam hairan. Kenapa si Shell nih kan? Baru kata Albert dengan Carlos, kenapa? Kata Shell, ya memang baju hujan boleh halang uniform kita basah, tetapi ada satu kelemahan besar. Baju hujan sangat tak bergaya. Baru dia bayangkanlah dirinya itu pakai baju hujan kan. Nah, baru dia jawab situ, oh dongnya, kan kalau kita tengok dia perwatakannya sendiri kan, dia semuanya mesti ada kaitan dengan dia punya negara. Peralatannya, dia punya makanannya, ataupun dia punya pakaiannya mesti daripada Perancis. Nah, mungkin sebab itulah kan. Nah, baru kata Leon di sini, Shell ini boleh jadi ikon fashion dunia lah. Baru kata Leon lagi, awak fikirlah macam mana nak bergaya kalau pakai baju hujan. Nah, baru tu dengan tersenyum Shell pun cakap, oh betul lah, kenapalah saya tak fikir ya. Kata Albert, tunggu, apa pula nih, kata Carlos. Kata Albert, kita dah lupa Alex, mana dia? Nah, dari tadi kita tidak tengok Alex kan? Nah, kemana dia? Nah, baru kata Leon di sini, Alex keluar awal hari ini, dia cakap nak jumpa kawan. Kata Albert, apa? Kenapa dia tak beritahu saya perkara penting nih? Carlos lagi cakap, anak saya dah masuk fasa memberontak ke? Baru kita tengok di sini, Shell ni masih lagi urus dia punya baju hujannya tuh, macam mana sambil dia pakai baju hujan tuh, sambil juga dia bergaya dengan memakai baju hujan tuh. Baru tu dia buat lah kan, macam dia sangkutkan Syak di belakangnya di sini. Baru tu dia senyum lah. Felix dengan Jaivin ni yang tengok dia punya perang ini, dia cakap, dorang pun cakap, Felix dengan Jaivin ni pun cakap, pakai macam tu boleh halang hujan ke? Baru kata Junta di sini, Alex ada kawan lain di sini selain kita. Kata Carlos, nampaknya semua orang ada di sini. Saya rasa ada sesuatu yang kurang tadi. Nampaknya bayangan saya saja. Baru kata si Junta, saya tak rasa ada orang tertinggal lagi. Saya dah pastikan semuanya. Jadi semuanya pun anggu. Baru tu semuanya pun masuk lift dan mau pergi sekolah lah sudah kan, mau pergi kelas. Jadi kata si Junta di sini sambil masuk lift, dia pun cakap, jomlah pergi. Nah, jadi pun dorang pun pergilah ke kelas. Di sini kita tengok, adakah betul-betul semua putra-putra ini sudah bangun ataupun belum? Dan apakah jawapannya di sini? Ataupun apakah ada orang yang tertinggal di asrama? Ya, jawabannya adalah orang yang ditinggalkan ialah putra Vladimir dari Rusia yang masih tidur nyenyak di katilnya. Dalam masa yang sama, di sebuah restoran ataupun di restoran lah kan, tempat makan. Kita di sini Alex ni pun macam bercakap ataupun berbual dengan seseorang. Kata Alex di sini, tak sangka awak ajak saya keluar sarapan. Best. Baru di sini kita tengok dia punya perwatakan untuk Alexis. Inilah protagonis kisah ini, Alexis. Nama panggilannya Alex. Dia ditaja untuk masuk ke Akademi Momos dan tinggal di tingkat sama dengan putra-putra. Nah, baru tu dengan siapakah Alex ini cakap? Dengan si Whitby Robinson. Baru tu kata Alex di sini, gembiranya saya Whit. Baru kata Whit di sini, yalah, tak perlulah bising sangat. Ini restoran elit dan kelakuan awak memalukan lah. Kata Alex di sini, tapi awak nak kawan dengan saya, sebab itulah saya gembira. Saya ingat awak tak suka saya. Baru kata Whit dalam hatinya, memang aku tak suka kau pun. Baru tu kata Whit lagi dalam hatinya, tapi kalau aku tak rapat dengan kau, aku tak akan dapat peluang muncul dalam komik ni lagi. Aku tak ada langsung dalam volume yang lepas, maksudnya episode yang lepas, di episode yang kedua, yaitu detik berdetik, dia tiada kan. Dari bab 1 sampai bab 8 dia memang tiada di situ. Jadi dia pun macam terasa hati lah, dia cakap. Baru tu di sini dia cakap, aku tak ada langsung dalam volume yang lepas, maksudnya episode yang lepas lah. Pelukis dah lupakan aku. Baru tu kata Whit di sini, saya nak minta maaf atas kelakuan saya sebelum ni. Kata Alex lagi, janganlah cakap begitu. Maksudnya dia minta maaf nih gara-gara yang sebelum ni kan, yang di episode pertama tu kan selalu dia macam merendahkan si Alex nih. Dia cakap Alex ni masuk ke akademi ni pun gara-gara dia dapat beasiswa aja.
Sebab itulah dia minta maaf. Itu di sini kita tengok kata Alex, kalau bukan sebab awak, saya tak tahu macam mana nak cakap dengan putra-putra tu. Baru kata Wit di sini dalam hatinya, dia cakap begini sebab dia nak balas dendam ke? Aku dah banyak kenakan dia. Mungkin dia memang seorang putra, tapi dari negara kecil dan terpencil. Mungkin status aku sebagai anak menteri keuangan lebih tinggi daripada dia. Jadi aku tak perlu tunjuk hormat sangat, tapi aku perlu dekatkan diri dengan putra dari negara besar. Jadi aku masih perlukan dia. Baru tu kata Wit dengan si Alex, begitulah keadaan golongan elit. Awak susah nak faham lingkaran sosial ni. Saya ajak awak keluar ni ada tujuan, Alex. Saya nak tanya sesuatu. Baru tu sambil berbisik dengan Alex, saya nak tahu kesukaan putra-putra tu. Baru kata Alex di sini, kesukaan. Baru tu dengan semangatnya si Wit ni pun cakap, ya, apa yang mereka suka buat biasanya? Jawab Alex, mereka suka membaca, tonton film, dan bincang hal semasa. Baru kata Wit, bukankah itu sama saja macam orang biasa? Kata Alex, mereka peramah dan layan orang dengan baik, best. Macam orang biasa saja, kata Alex lagi. Baru kata Wit nih sambil macam ragu-ragu kan, macam masih belum percaya dengan kata-kata si Alex nih. Baru dia cakap, betul ke? Tiba-tiba ada seseorang yang datang di belakangnya si Wit. Dan si Wit nih pun pandang belakang perlahan-lahan lah kan, pusing perlahan-lahan. Baru tu, siapakah orang tersebut? Mereka adalah putra-putra. Jadi di sini kita tengok muka si Wit ni pun terus terkejut dia. Baru kata Alex, oh, apa awak semua buat di sini? Saya ingatkan masa ni semua dah sampai ke kelas. Baru tu kata Shell ni sambil masih dia pakai dia punya baju tu kan, baju hujannya. Dia macam dia letakkan di belakangnya Shell, bukan dia pakai pun. Baru kata si Shell di sini, pakai macam ni tak membantu rupanya. Baru kata Felix, dia ketawa. Si Felix di sini ketawa. Baru kata Carlos, kami tertinggal putra Vladimir, jadi kami balik ke asrama kejutkan dia, sebab itulah kami lewat. Kata Albert lagi, Leon cakap awak keluar jumpa kawan, jadi kami singgah sini. Baru tu Whitney pun macam mau berkenalan lah dengan putra-putra nih. Baru tu dia pun cakap, selamat pagi putra sekalian. Nama saya Wit, anak menteri keuangan. Saya kawan Alex, sambil macam gugup-gugup dia kan, macam gagap-gagap dia. Baru kata Albert, awak cuba nak beri pengaruh buruk pada Alex ya. Lepas tu Wit ni pun macam takut-takut saja kan. Baru tu dia cakap, tak adalah. Baru tu kata si Albert, kalau tak ada baguslah, sambil tersenyum. Baru kata Albert kepada Alex, Alex, kelas dah nak mula, jom pergi. Kata Alex, okey. Baru tu sementara tu Javin dengan Felix ni masih lagi merenung ke arah si Wit ni. Baru kata Alex di sini, kami pergi dulu ya Wit. Jumpa lagi. Baru di sini kita tengok lagi. Javin dengan Felix ni masih lagi merenung dari jauh. Baru kata si Wit, bahagian mana yang peramahnya? Baru di sini kita tengok di koridor sekolah, di akademi lah. Baru dan lonceng sekolah pun berbunyi. Dan kata Leon, lonceng dah bunyi, jalan cepat sikit semua, nanti kita lewat masuk. Baru kata Shell, kita dah nak sampai pun, sempatlah. Baru tiba-tiba ada seseorang yang memanggil mereka. Dan seseorang tu cakap, tunggu sekejap tuanku semua. Semua putra-putra ni pun macam terkejut lah. Dia cakap, siapa tu kan? Dan siapakah orang itu? Mereka ada 2 orang. Dan ternyata 2 orang itu adalah setiausaha timbalan pengetua ataupun naib pengetua Akademi Lelaki Momos yang dikenali sebagai Tuan Goodfriend. Dan kata setiausaha yang pertama, kita cakap di sini yang rambut panjang ni kita cakap setiausaha 1, dan yang rambut pendek ni kita cakap setiausaha 2. Di sini setiausaha yang pertama cakap ataupun setiausaha yang 1 cakap, boleh ikut kami dulu sebelum masuk kelas, kata Leon.
Tapi lonceng udah berbunyi nih. Kalau ada apa-apa hal, tunggulah lepas sekolah. Baru kata setiausaha berdua nih pun, dua-dua nih pun cakap, maaf, kami tak boleh patuh pada tuanku. Baru kata Jevin nih sambil berbisik dengan antara putra-putra itulah kan. Baru dia cakap, awak ada buat sesuatu lagi kan? Sekarang kita dalam masalah. Dia cakap dengan si Shell lah maksudnya. Kenapa salahkan saya dulu? Baru tuh si Carlos nih dari tadi macam memandang setiausaha nih kan, memandang dua orang setiausaha nih. Baru tuh kata Carlos, kalau tak silap saya, awak berdua nih setiausaha timbalan pengetua kan? Kita jumpa sekejap masa hari pertama orientasi. Masa di sini. Masa di sini tuh kan. Ada orang jumpa sekejap. Kata Carlos lagi di sini, memandangkan dua gadis cantik ini datang, maknanya timbalan pengetua nak jumpa kami. Kata setiausaha kedua nih cakap, putra mereka memang tajam pemerhatian. Baru kata setiausaha yang pertama, sebenarnya timbalan pengetua perlukan sedikit bantuan putra semua. Baru semuanya pun macam putra-putra nih pun macam hairan. Bantuan apa kan? Baru tuh kata Carlos, kalau begitu kami kena ikut awak lah. Kata setiausaha yang kedua, ya silakan. Albert dengan Carlos ini sambil pandang si Shell sambil berkata, awak pasti tak buat masalah ke? Baru tuh kata Shell, sudahlah tuh. Dan apakah yang akan terjadi selepas itu? Kita akan sambung ke bab yang kedua dalam video yang seterusnya. Jadi sebelum kita tamatkan video kita pada kali ini, kita akan tengok dulu dia punya nota di sini. Notanya di sini ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 muka surat, tapi di sini aku akan baca hanya 1 muka surat saja, yaitu era prasejarah. Dan tajuknya di sini ada 3, yaitu yang pertama era prasejarah, yang kedua tentang 4 tamadun kuno, dan yang terakhir ataupun yang ketiga adalah empire yang sentiasa diterangi matahari. Nah, di sini yang dia cakap empire yang sentiasa diterangi matahari ini ada 2. Nah, jadi korang boleh tengoklah sendiri nanti kan di sebelah sini. Jadi kita baca dulu untuk muka surat yang pertama, dan nota yang muka surat pertama nih sahaja yang aku akan baca untuk video pada kali ini. Yang lain-lain korang boleh tengok di sinilah. Nah, jadi kita akan masuk ke notanya yang pertama, yaitu tentang era prasejarah. Di sini kita tengok, menurut ahli arkeologi Denmark, Christian Jorgensen Thomsen menyatakan zaman prasejarah boleh dibahagi pada 3 zaman, yaitu zaman batu, zaman gangsa, dan zaman besi. Apakah zaman batu, zaman gangsa, dan zaman besi itu? Jom kita tengok sama-sama. Kita mulakan daripada zaman batu. Kita tengok dia penjelasannya, keterangannya. Merujuk era di mana manusia menggunakan peralatan daripada batu. Zaman ini dibahagi kepada 3, yaitu Paleolitik, Mesolitik, dan Neolitik. Jadi untuk zaman batu ini dia ada 3 lagi, dibahagikan kepada 3 lagi, yaitu Paleolitik, Mesolitik, dan Neolitik. Dan untuk tentang zaman-zaman ini mungkin kita sudah belajar di tingkatan 1. Kalau tidak silap aku lah, mungkin di tingkatan 1 di buku sejarah, buku teks sejarah kita ada belajar nih benda. Kita sambung lagi. Manusia semakin maju mengikut peredaran massa dan terus mengkaji, membina dan menghasilkan peralatan daripada batu. Mereka mengumpul makanan dari alam semula jadi dan memburu hewan liar untuk hidup. Nah, itu adalah keterangan untuk zaman batu. Jadi mereka menggunakan batu untuk buat dorang punya peralatan memburu dorang kan. Nah, baru tuh dorang kalau mau kumpul makanan, dorang pakai itulah tuh yang dorang gunakan peralatan maksudnya macam senjata untuk memburu. Baru tuh kita pergi lagi zaman yang kedua, yaitu zaman gangsa, zaman pertengahan sudah di sini. Zaman pertengahan antara 3 nih lah kan. Maksudnya dia di tengah-tengah. Dari yang pertama zaman batu, yang kedua zaman gangsa. Kita tengok dia punya keterangannya di sini. Manusia mula bercucuk tanaman sendiri dan menternak hewan serta mencampurkan tembaga dan timah untuk dijadikan gangsa. Peralatan batu beransur-ansur ditukar pada barang tembaga yang lebih berguna dalam agrikultur dan kraft tangan. Jadi di sini dorang
level up lagi dorang sedikit, dorang upgrade lagi sedikit daripada batu dorang pergi gangsa. Nah, kita teruskan lagi ke zaman yang terakhir ataupun zaman besi. Dan di sini kita akan tengok dia punya keterangan untuk zaman besi. Manusia mula menggunakan teknik lebih canggih untuk melebur logam dan menghasilkan barangan besi. Kerajaan Hittite Asia kuno merupakan negara terawal di dunia mencipta kaedah untuk menggunakan besi dan alatan besi. Senjata mereka seperti pedang, kapak, dan panah juga lebih maju dan tahu cara berniaga selain menubuhkan pasukan tentara. Jadi di sini dorang upgrade lagi daripada zaman gangsa pergi zaman besi. Sehinggalah zaman sekarang, zaman modern lah maksudnya kan? Jadi itulah era prasejarah, dan dalam era prasejarah ini ada 3 zaman, yaitu zaman batu, zaman gangsa, dan zaman besi. Jadi itu adalah nota untuk kali ini. Jadi sebenarnya ada lagi dua nota di sini. Kita tengok dia punya, kita tengok di sini lah. 4 tamadun kuno dan juga empire yang sentiasa diterangi matahari. Kita jelaskan sedikit cek lah kan. 4 tamadun kuno tuh adalah yang pertama, tamadun antara 2 sungai Asia Barat. Yang kedua, tamadun lembah sungai Nil di Afrika Utara. Yang ketiga, tamadun Indus di Asia Selatan. Dan yang keempat, tamadun sungai Huang. Dan untuk notanya yang terakhir adalah tentang empire yang sentiasa diterangi matahari. Dan kita tengok di sini ada 2 di sini negaranya. Dan di sini kita tengok empire pertama yang sentiasa diterangi matahari adalah Spanyol, dan empire kedua yang sentiasa diterangi matahari adalah Britain ataupun England. Jadi kalau korang mau tengok dia punya nota-nota di sini, korang boleh tengok. Oke. Jadi itu adalah akhir daripada video kita pada kali ini. Terima kasih sekali lagi kepada korang semua yang tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Jadi itu saja untuk video pada kali ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe. Kita akan jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye bye. Ciao.